สวัสดีค่ะทุกคน Welcome back to Speaking Thai Level 1 with me ครูชมค่ะ Today we are here at lesson 3 already. The topic is about the essential verb that you can use in daily conversation. Alright, if you're ready, then let's get started. Let me show you the slide we're going to use today. Topics: what are you doing in Thai? And also you will learn how to convert the normal sentence to be present continuous in Thai language by using the word กำลัง Alright. Okay, we start. The first line you see here คุณกำลังทำอะไรอยู่คุณกำลังทำอะไรอยู่ so you know the word คุณ which mean you already know the word ทำ means to do or to make you already learned the word อะไร means what คุณกำลังทำอะไรอยู่ means what are you doing New words today is the word กำลัง and the word you. How to use this? Okay, so I will write it down the word กำลังกำลัง plus verb. Okay, and verb plus you. Okay นะคะ Is this clear in the slide? Okay. I better use the thicker line here. Okay, you. Alright, so when you want to say like, hey, I'm doing this thing, it's happening now at the time of speaking, you have to add the word กำลัง before a verb. It's the same thing like in English you say do and then you add ing, doing. That means you are doing something. You are talking, you are playing, you are running. In Thai as well, กำลัง plus verb, that means you're doing that thing. For example, กำลังกิน What does it mean กำลังกิน I am eating กำลังเล่น I am ฉันกำลังเล่น I am playing กำลังพูดกำลังพูด I am speaking Okay, so กำลัง before a verb that means you are doing something at the time of speaking. Okay, next one, the word you. The word you is pretty similar function. กำลัง means this is now and the action is happening like this. Meanwhile, you is like present perfect tense in English. You're talking about the action that happened before the time of speaking. For example, if I'm calling you now and you are eating something, but you eat even before I call you, so I will ask you สวัสดีค่ะทำอะไรอยู่คะสวัสดีค่ะคุณทำอะไรอยู่คะ then you can answer me กินข้าวอยู่ครับกินข้าวอยู่ครับ it means I am eating something ข้าว in this case also mean rice or just some food in general okay นะคะ so you can say กินlet's use pizza กินพิซซ่าอยู่กินพิซซ่าอยู่ that means I am eating pizza but actually I eat before you call me and I still eating it and the action is not finished yet okay so this is two ways to create present continuous sentence in Thai กำลัง or you or you can double it just like this sentence you can say กำลัง verb and you yeah just emphasize the meaning to make the sound or the meaning more stronger like hey I am doing this now at the moment and the action is not finished yet ฉันกำลังทำอาหารอยู่ฉันกำลังทำอาหารอยู่ that means I'm cooking right now so let me give you some essential verb here so you can see the oops sorry so you can see the grammar structure more clear hang on นะคะ oh resize okay
alright for example กำลังทำอาหารอยู่ you can say กำลังทำอาหาร you don't need to add the word you just like you want if you want to emphasize the meaning then you can add the word you ทำอาหารทำอาหาร means to cook วิ่ง วิ่ง what are you doing คุณกำลังทำอะไรคะผมกำลังวิ่งโอเคผม how to say read อ่านอ่านผมกำลังอ่าน Harry Potter ผมกำลังอ่าน anything okay so you can add this verb here โอเคนะคะ alright now we move to the conversation between me and คุณจอนโอเคชม say คุณจอนกำลังทำอะไรคะคุณจอนกำลังทำอะไรคะ that means Mr. John คุณจอน what are you doing what what are you doing John say อะไรนะครับอะไรนะครับผมไม่เข้าใจช่วยพูดช้าๆได้ไหมครับอะไรนะครับผมไม่เข้าใจช่วยพูดช้าๆได้ไหมครับ Okay so 3 sentence here let's break it down อะไรนะครับอะไรนะครับ means sorry pardon me what อะไรนะครับ or อะไรนะคะ you will use this when you didn't hear something clearly sorry what did you say อะไรนะครับอะไรนะครับอะไรนะครับผมไม่เข้าใจผมไม่เข้าใจผม means I ไม่ is not เข้าใจเข้าใจ means understand so ผมไม่เข้าใจ means I don't understand ฉันไม่เข้าใจ I don't understand for female speaker okay then the blue one ช่วยพูดช้าๆได้ไหมครับช่วยพูดช้าๆได้ไหมครับ so ช่วย literally means to help ช่วย means help พูด what is พูด means to speak ผมพูดภาษาไทยได้นิดหน่อย that means I can speak just a little bit Thai พูด mean to speak ช้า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  means slow so when you request or asking someone to do something slower or slowly you have to repeat the adjective 2 times so ช้า means slow ช้าช้า means slower or slowly ได้ไหมครับได้ไหมครับ means can you okay ได้ไหม means can here is the template whenever you request or ask somebody to do something for you politely or it's like could you please I would say could you please something in Thai we start with the word ช่วย and then ได้ไหมช่วยได้ไหมช่วยพูดช้าๆได้ไหม therefore mean could you please speak slowly โอเคนะคะ this template ช่วย something ได้ไหม for asking for the help or request something to do request someone to do something for you ช่วย verb ได้ไหมโอเค so in this sentence ช่วยพูดช้าๆได้ไหมครับ you must mark it because this one you can use every time that you
cannot catch what what Thai people say just say ช่วยพูดช้าๆได้ไหมครับช่วยพูดช้าๆได้ไหมครับช่วย verb ได้ไหม could you please do something so the whole sentence อะไรนะครับผมไม่เข้าใจช่วยพูดช้าๆได้ไหมครับsorry what did you say I don't understand can you speak slowly please and then because the sentence is ending the question end with ได้ไหม guess what if I say yes sure of course then I say ได้ค่ะ and no ไม่ได้ไม่ได้ได้ไหม means can you ได้ yes I can ไม่ได้ no I cannot here the function of ได้ไหม can use into term first you ask for the permission like to get the permission to do something or you can ask about ability for example คุณพูด คุณพูดจีนได้ไหม คุณพูดจีนได้ไหม means can you speak Chinese ได้ค่ะ yes I can ฉันพูดจีนไม่ได้ค่ะ no I cannot speak Chinese so here one more time the word ได้ไหม means can you but it can be used in two meaning first when you request someone or asking for permission and second when you ask about ability or some skill คุณพูดไทยได้ไหม คุณพูดเยอรมันได้ไหม คุณทำอาหารได้ไหม Can you cook คุณเล่นเปียโนได้ไหม Can you play piano okay so in case you want to say yes say ได้ and if you cannot no you can you say ไม่ได้ okay here ได้ค่ะ คุณจอนกำลังทำอะไรคะ sure yes I can speak it slowly for you คุณจอนกำลังทำอะไรคะ what are you doing and then John say or is Thai interjection when you understand something or means got it so when you hear Thai people on the phone they always say or it's like got it อ๋อผมกำลังเรียนภาษาไทยครับผมกำลังเรียนภาษาไทยครับ I'm studying Thai language now so I am studying เรียน mean to study ภาษา means language oh sorry hang on my pen okay so ผมกำลังเรียนภาษาไทยครับyeah I am studying Thai language now ภาษาไทย means Thai language ภาษาจีนภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่นภาษาฝรั่งเศสภาษา Spain for example okay all right we will continue in the next video with the useful phrases คุณกำลังทำอะไร we will repeat it how to form the sentence and then we will learn the grammar which is about how to form the sentence with the word กำลังโอเคค่ะ see you in the next video เจอกันนะคะ